Well, go dé mar tá sibh inniu, támuid ag bailú chun crossoga Briget dhéanú, agus ní raibh seans ar bith a gin sin a dhéanú I gcathair ard watha, mar sin thacriú muid gol thuig an tasa. Achar sin, is sé sin tar bhealach an tasaí. Go hiontach ar fad. Seo iad na luchar agus anis caithfí muid iad a bhaint amach as an talú. Arcar na cin seo. Ítha mai. Tá sí thar a bheith mai a dhéanú seo, le líon meise chun mai le sin. Like arcar na cin seo. Oh my yeah. Fair play, Dee. Right, so cear go leor tá na luchar bailíthe agin agus támuid seanta ach ní mémuid an dhéanú inniu ach bémuid an dhéanú an seach an seo hagin. So